Pemirsa Dalwa TV yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala masih bersama kami dalam kajian ilmu tajwid pada pembahasan sejarah ilmu tajwid. Sebelumnya kami sudah memaparkan sudah menerangkan di masa atau di era kejayaan Islam banyak orang-orang ajam selain orang arab yang berada di bawah naungan bendera Islam sehingga bercampurlah lidahnya orang ajam dan orang arab dan di waktu itu ketika bercampur lidahnya orang ajam dengan lidahnya orang arab terdapat banyak sekali kesalahan-kesalahan pada lidah-lidah mereka ketika membaca Al-Quran. Fakhash yawulatul muslimin yang kemudian para pemimpin-pemimpin Islam mereka khawatir khawatir berubahnya al-Qur'an khawatir takhrifnya atau berubahnya kalam Allah Subhanahu wa taala maka untuk menanggulangi dari hal itu untuk menanggulangi dari kekhawatiran mereka dengan berubahnya atau dengan hilangnya Al-Qur'an maka mereka berusaha menghilangkan penyebab-penyebab itu semuanya dan mereka mencari wasilah wasilah untuk menjaga kalamullah untuk menjaga al-Quran daripada kesalahan-kesalahan maka mulailah mereka menulis titik pada Al-Quran dan memberi harakat pada Al-Quran yang mana sebelumnya di Mushaf Utsmani tidak ada semuanya itu titik tidak ada harakatnya tidak ada setelah itu mereka mulai menulis kaidah-kaidah ilmu tajwid yang mana ilmu tajwid itu, itu selalu menjadikan suatu dijadikan sesuatu yang wajib oleh mereka ilmu tajwid itu dijadikan sesuatu yang wajib oleh para qari qariul Quran ketika mereka membaca Al-Quran mereka pasti dan mereka berusaha untuk membaca Al-Quran dengan kaidah tajwid yang benar. Kalau sebelumnya kita terangkan bahwasanya kita terangkan ulama fulan yang kita sebutkan tadi ulama tadi seperti Abu Ubaid Al-Qasim dan lain-lainnya mereka penggagas kaidah-kaidah ilmu tajwid. Tapi mereka belum membukukannya. Dan sekarang pertanyaannya, siapa ulama yang pertama membukukan ilmu tajwid? Yang pertama menulis ilmu tajwid sehingga menjadi buku panduan kepada para talibul ilim. Kepada para penuntut ilmu yang ingin mempelajari ilmu tajwid dengan mudah. Jawabannya adalah Wa kana awwalu man alafa fit tajwid. Adapun ulama yang pertama kali mengarang ilmu tajwid dan menjadikan sebuah buku dan membuat sebuah nazam yaitu Abu Mazahim Al Khaqani yaitu Abu Mazahim Al Khaqani beliau lahir pada tahun 862 Masehi. Siapakah namanya beliau? Kalau tadi yang saya sebutkan itu nama masyhurnya. Beliau dikenal sebagai Aba Mazahim Al-Haqani. Yang nama aslinya Al-Imam, seorang imam, Al-Muqri, seorang yang mukri. Kata-kata mukri di sini dalam ilmu qiraah orang yang menguasai ilmu tajwid dan ilmu kiroah, baik itu kiroah yang tujuh atau kiroah yang sepuluh, dan beliau juga seorang yang memiliki sanad sehingga memberikan ijazah atau memberikan sanad kepada muridnya. Beliau juga al muhaddis di samping beliau seorang mukri, beliau adalah juga muhaddis orang ahli hadis. Beliau adalah Abu Mazahim Musa bin Ubaidillah bin Yahya Al-Haqadi Al-Baghdadi Al-Hambali Madhabnya beliau adalah Madhab Imam Hambali Beliau meninggal pada tahun 325 Hijriah dan itu di akhir Al-Qardith Thalith Al-Hijri di aakhir di akhir akhir al ke-3 al-hijri Allah faqasidatan raiyah beliau mengarang sebuah qasidah qasidah yang berhubungan dengan ilmu tajwid muqawwana min 51 baitan yang terdiri tertulis baitnya itu 51 bait wa hiya tu'tabar aqdam nidhamin wa tu'tabar aqdamu nazamin fi ilmi tajwid. Dan ini nazam yang dikarang oleh Imam Al-Haqqani ini termasuk nazam yang paling lama atau nazam yang terdahulu yang sebelumnya tidak ada nazam. Tidak ada yang sebelumnya tidak pernah ada seulama mengarang nazam dalam ilmu tajwid ini maka yang pertama mengarang Nazam Ilmu Tajwid ini beliau adalah Al Imam Aba Mazahim Al Hakani. Zakar fiha adadan min mawduat tajwid. Di dalam di dalam Nazamnya itu beliau menyebutkan jumlah yang amat banyak mawdu bab bab tentang ilmu tajwid. Wakanalah asarun fi juhud ulama al-lahiqin min khilal istishhadihim bi abyatiha dan nazamnya Imam Abu Mazahim Al Haqqani itu itu membuat dampak positif membuat dampak kegigihan ulama yang selanjutnya dengan mempelajari Nadom-nadom yang ada, bed-bed yang ada, atau beliau para ulama yang, selan, yang setelahnya sungat bersungguh-sungguh mensyarahi nadomnya Imam Aba Mazahim al haqqani dan juga banyak diantara para ulama yang setelahnya menukil daripada karangan Imam. Abu Mazahim Al-Haqani sehingga sampailah pada zaman hari ini. Akan tetapi perlu dilihat. Akan tetapi perlu diperhatikan. Lakin Al-Mulahad Anna Abu Mazahim Rahimahullahu Rahmatan Abrar tapi yang harus kita perhatikan pada sosok atau pada diri al-imam mazahim rahimahullah Beliau ketika mengarang nazam tajwid beliau tidak menggunakan kalimat at-tajwid pada nazamnya itu akan tetapi beliau menggunakan kalimat husnul adak wa mastuqqa minha maksud husnul adak di situ membaca Al-Quran dengan benar Faqala Ayakari Al-Quran Belum mengatakan Wahai pembaca Al-Quran Ahsin ada'ah Bacalah Al-Quran dengan benar Waqalana beliau juga berkata Faqad kultu Dan aku berkata Fi husnil ada' Di kitab husnil ada' itu Qasidatan Sebuah qasidah وعدم استخدامه لكلمه التجويد يشير الى ان هذا المصطلح لم يكن مشهورا وقتئذ. beliau tidak menggunakan kalimat at-tajwid dalam karangannya itu menunjukkan bahwasanya istilah ilmu tajwid belum terkenal waktu itu. Wa in kana qad istakhdamahu ba'dul ulama walaupun sebagian ulama telah menggunakan istilah tajwid itu seperti misal Ibn, Ibn Mujahid seperti Ibn Mujahid yang meninggal pada tahun 324 Hijriah hina qal beliau berkata Allahnu fil Quran lahnan kesalahan dalam membaca Al-Quran itu ada dua Jaliyun iaitu kesalahan yang jelas wa khafiyun dan kesalahan yang tidak tampak Fal jali beliau mengatakan adapun kesalahan yang tampak lahnul i'rab kesalahan dari segi i'rab wal khafi dan kesalahan yang samar atau yang tidak tampak tarku harf haqqahu min tajwidi lafdihi yaitu tidak memberikan kepada setiap huruf hak-haknya tidak memberikan kepada setiap huruf haknya daripada ilmu tajwid secara perlafat summa tataba'at al-musannifat ba'da setelah zamannya Abu Mazahim Al-Haqani mulailah bermunculan karangan-karangan ilmu tajwid. Di antaranya Fa'allafa Abu Hasan Ali bin Ja'far bin Muhammad As-Sa'di Ar-Razi. Di antaranya Imam Abu Hasan Ali bin Ja'far bin Muhammad As-Sa'di Ar-Razi beliau juga mengarang ilmu tajwid beliau meninggal pada tahun 410 Hijriah takriban perkiraan beliau mengarang atau menulis kitabah yang berjudul At-Tambih ala lahnil jali wal lahnil khafi peringatan tentang kesalahan yang jelas dan kesalahan yang tidak tampak. Wa kitabah dan beliau juga mengarang kitab tajwid yang berjudul Ikhtilaful Qurra fil Lam wa Ra wa Nun. Ikhtilaful Qurra fil Lam wa Nun. Ikhtilaf para ulama al-Qurra pada Lam dan Nun. Dan kemudian juga mengarang kitab ilmu tajwid Abu Muhammad Makki bin Abi Talib Al-Qaisi Beliau meninggal pada tahun 437 Hijriah Karangan beliau bernama Ar-Riayah li tajwidil kira'ah wa tahkiki lafdit tilawah Kemudian juga datang Al-Imam Ad-Dani, yaitu Abu Amr Uthman bin Said Ad-Dani Beliau meninggal pada tahun 444 Hijriah Beliau mengarang kitab dengan judul At-Tahdid fil Itqan wa Tajwid Wa adadan minal kutub Dan juga banyak dari jumlah kitab-kitab ilmu tajwid yang dikarang oleh para ulama min di antaranya yani, syarhu qasidati abi bazahim al haqani yakni syarahnya nadom abi bazahim al haqani yaitu imam yang pertama kali membukukan ilmu tajwid wa alafa fadl ar razi dan kemudian juga abu fadl ar razi juga mengarang sebuah kitab yaitu kitab yang membahas ilmu tajwid Abdul Fadl Ar-Razi Beliau meninggal pada tahun 454 Hijriah Dan juga Al-Imam Abdul Wahab Al-Kurtubi Beliau mengarang kitab ilmu tajwid juga Dengan sebuah nama kitabnya Al-Muwaddah Fi Tajwid Beliau meninggal pada tahun 462 Hijriah. Wakana min ashuri al-musannifat. Dan musannifat atau karangan-karangan yang paling terkenal. Yaitu matan tuhfatul atfal. Yaitu matanya tuhfatul atfal yang kita baca pada zaman sekarang ini. Itulah paling terkenalnya karangan-karangan ilmu tajwid yang dikarang oleh para ulama. Alladhi anabi sada di syarhih. Yang sekarang kita ini sedang mempelajarinya ilmu itu baik di pondok-pondok pesantren atau di madrasah-madrasah semoga apa yang mereka pelajari daripada karangan-karangan ulama yang terdahulu mereka mendapatkan barakah insyaallah amin ya rabbal alamin bi auni taala subhanahu wa taala pemirsa dalwa tv yang diridhoi oleh Allah subhanahu wa taala kita akan melanjutkan ke pembahasan selanjutnya.